Cuando era niño, vivía con mis padres, mis hermanos, y un perro que me miraba como si supiera algo que yo no. No era un perro de raza. No tenía nada especial a simple vista. Era flaco, amarillo, de pelo áspero, de esos que pasan desapercibidos en cualquier calle. Pero cuando te miraba, algo no encajaba. Había en sus ojos una calma rara, no de tranquilidad, sino de quien ya vio demasiado. A veces se quedaba quieto, mirándote sin parpadear, como si no te estuviera viendo por fuera, sino por dentro, como si buscara algo o recordara algo que tú ya habías olvidado. Yo no sabía explicarlo, solo sentía que no era un perro como los demás. Había en él una inteligencia silenciosa, antigua, que no necesitaba moverse para hacerse notar. A veces me sostenía la mirada demasiado tiempo, y en esos momentos yo era el que tenía ganas de apartar los ojos, como si el que estaba siendo observado no fuera él, sino yo. Vivíamos en una casa grande, pero deteriorada por el paso del tiempo. Una de esas casas de tejas coloradas, morillos vencidos, paredes de adobe sin revocar, donde el polvo nunca terminaba de irse y el silencio tampoco. Las puertas eran de madera tosca, sin adornos, sin intención, puertas hechas solo para cerrarse o para abrirse, para entrar o para irse y no volver. Al frente de la casa pasaba la única calle que llevaba al cementerio. No había otra ruta, así que cuando alguien moría, tenía que pasar por ahí, frente a nosotros. Con el tiempo, los entierros dejaron de ser algo extraño. Se volvieron parte de los días, como el polvo o el silencio. Primero llegaba el sonido, siempre el sonido, trompetas quebradas, si era mariachi, o ese redoble seco, insistente, si era banda de viento. Entonces, Tofico y yo trepábamos al montón de arena junto a la barda. Desde ahí, mirábamos. La gente vestida de negro, pero no de un negro elegante, sino de un negro cansado. La caja, sostenida por hombros vencidos, que parecían cargar algo más que solo un cuerpo. Las flores blancas, moviéndose apenas, como si también supieran a dónde iban. Y esos sonidos, que no eran llanto, pero tampoco silencio, gemidos ahogados que se colaban entre la música y se quedaban flotando en el aire, mucho después de que la procesión se iba. Tofico no ladraba, no se movía, no hacía nada, solo miraba fijamente la caja, como si dentro hubiera algo que lo estuviera mirando a él. En mi casa faltaban muchas cosas. Algunas se podían nombrar, otras se sentían. Había días en los que el silencio pesaba más que el hambre, así que aprendí a no necesitar demasiado. Una lata vieja, un trozo de cuerda, unas corcholatas, eran suficientes para llenar una tarde. Pero no era verdad. Nada de eso llenaba nada. Lo único que de verdad tenía
era a Tofiko. Él me seguía a todas partes, sin preguntar, sin irse, como si no tuviera otro lugar en el mundo. Y tal vez yo tampoco. Por las tardes nos sentábamos frente a la casa a ver pasar a la gente. El tiempo ahí parecía ir más despacio. A veces le lanzaba migajas de pan duro y él las atrapaba con torpeza, y eso me hacía reír. Era una risa pequeña, pero suficiente. Otras veces, cuando la tristeza me alcanzaba, me recostaba a su lado y hundía los dedos en su pelaje áspero. Él no hacía nada especial, no lamía mis lágrimas, no se movía, solo estaba ahí, respirando lento, tranquilo, como si supiera que eso era todo lo que yo necesitaba. Y por un momento, el mundo dejaba de doler. Pero cuando pasaban los cortejos, algo en él cambiaba. Su cuerpo se tensaba, como si una fuerza invisible lo atravesara. Las orejas se erizaban, y de su garganta nacía un sonido, bajo, contenido, que no parecía de este mundo. Ya no miraba a la gente, ni las flores, ni el camino. Miraba solo la caja, como si ahí dentro hubiera algo más que un cuerpo. Una tarde, durante un entierro largo, ocurrió algo distinto. Tofiko aulló, pero no fue un aullido de perro. Fue un sonido agudo, quebrado, casi humano, como si algo lo estuviera desgarrando por dentro o llamándolo desde algún lugar que yo no podía ver. Sentí un escalofrío, pero no era miedo a la muerte. Era otra cosa, algo más hondo, más frío. El miedo a eso que solo él parecía ver. Y aunque no supe explicarlo, una parte de mí entendió que algo se estaba acercando, algo que no se iba a detener, hasta que un día ocurrió. Ese día, algo en Tofiko se rompió. El perro tranquilo, el que nunca se iba, desapareció frente a mis ojos. Su cuerpo se volvió puro nervio, desesperación. Arañaba las paredes, como si quisiera salir de sí mismo. Yo no entendía nada, solo lo llamaba una y otra vez. Entonces se detuvo, caminó hacia mí y me miró. No era la misma mirada. Había algo ahí. Era despedida, como si quisiera decirme que no podía quedarse, que lo que fuera que lo llamaba era más fuerte que todo. Y entonces, sin dudar, corrió, saltó la barda y se fue detrás del cortejo. Yo me quedé ahí, viendo cómo se hacía pequeño en la distancia, hasta que ya no lo vi más. Nunca volvió. Lo esperé ese día y el siguiente, y muchos días después, con un pedazo de pan duro en la mano, como si fuera a regresar. Pero no, el mundo siguió,
y él no volvió. Nunca supe qué vio, qué había en ese camino para dejarme atrás. A veces pienso que no era un perro común, pero otras veces pienso algo peor, que tal vez solo vio algo de lo que yo también debí haber huido. Con el tiempo dejé de esperar, o eso me dije, porque hay cosas que uno no deja de esperar nunca, solo aprende a vivir sin ellas. El perro se fue y yo me quedé, aunque en el fondo hay una parte de mí que nunca dejó de esperarlo, una parte que se quedó sentada ahí, mirando el camino con las manos vacías, y otra que se fue con él sin despedirse, como se van las cosas que de verdad importan y que, por más que uno quiera, nunca regresan.